Ngwipyaw kabu gara ai manap rai nga ai law, Karai Kasang a shingran ga hte du sa ai wa ngu ai ndai ga baw hte dahpawt gaw bai jawm n-gun la ga. Anhte December ta gaw Madu Yesu Hkristu du sa ai shata rai nga ai. Dai re ai majaw yawng ngwipyaw kabu gara ai Hkrismat rai nga u ga. Mam nli kaja hte zinli a lam hpe tsun wa shaloi, mam nli kaja gat ai wa gaw Madu Yesu rai nga ai. Shi a shangai wa ai lam gaw Karai Kasang a tau hkrau hkyen lajang da sai, ga ndat, shingran ga hte byin wa ai lam re. Ningpawt Ninghpang 3:15, ndai gaw anhte yu ai shaloi e, numsha a amyu gaw lapu baw hpe apryap na, ngu nna tsun ai. Ndai gaw, numsha amyu ngu ai gaw shinggyim lasha n lawm ai shangai wa na wa. Dai wa gaw Adam yan Ewa a kasha, Abela a aru arat hta na pru wa na re, ngu ai lam, wan nat hkungga nawng ai shaloi Karai Kasang lata la ai lam hpe madun ai re ai. Ndai Abela hpe Kain e sat kau ai majaw, dai amyu matu gaw bai htum mat ai. Karai Kasang lata dat ai amyu gaw htum mat ai. Rai timung, ndai Abela a malai, Karai Kasang gaw numsha amyu paw pru na lam Shet hpe bai san dat ai lam hpe Ningpawt Ninghpang 4:25 gaw anhte mu lu ai. Hkawnsek ngu ai gaw, la hte n nga yu ai mahkawn gawng li nna, shadang sha shangai na lam Esaia 7:14 hta shingran ga pru ai. Ndai lam mahkra gaw Mahte laika daw kaba 1 kaji 18 hte 25 laman, Yesu Hkristu shangai wa ai lam hta dik tup wa sai. Ningpawt Ninghpang 12:3 hta Abraham hpe na a marang e ga ntsa na amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na, ngu ai ga ndai gaw, Abraham a aru arat hta Hkristu paw pru na lam, Hkristu a marang e gumring gumrat na lam rai nga ai, ngu ai hpe, Galati laika daw kaba 3:7 hte 9 gaw kasa Pawlu adan aleng ndai gaw shaleng da ai re. Rai nna ndai Ningpawt Ninghpang 49, 9 hte 10 hta, ngwipyaw ai Madu ngu ai gaw, numsha amyu ngu ai ndai gaw, Israela amyu lakung hta na pyi, Yuda lakung kaw paw pru ra lam ndai gaw tsun ai lam hpe tsun nga ai re. Yuda lakung kaw nna pyi gaw, Dawi a hkritung hkriwang n shang na hkrat ai kasha rai na, Dawi a aru arat rai na lam hpe, 2 Samuela 7:13 hta, dai nsha wa she, nye ningsang amying a matu nta shachyaw na wu ai. Shi a magam tingnyang, shi a mungdan prat dingsang ai shagrin da na we ai. Ndai myihtoi ga, ga ndat shingran ga jaw da sai re. Ndai shingran ga gaw Luka laika daw kaba 1 kaji 26 hte 38 laman, lamu kasa Gabriela hta sa tsun dan ai ga hta dik tup wa lam hpe mu lu ai. Dai majaw, Mahte laika ka hpang yang, da ndai gaw Abraham a kasha hte Dawi a kasha, Yesu Hkristu a ahtik labau gawn ai Chyum laika rai nga ai, ngu nna ka hpang ai. Dai majaw, Abraham hte Dawi hpe jaw tawn da ai ga ndat shingran ga dik tup ai wa re ngu hpe, Mahte gaw ndai hte ga hpaw nna ka hpang ai re. Bai nna, Luka daw kaba 3 kaji 23 kaw na 38 hta, Yesu kaw nna kawa ni hpe gawn mat wa gaw Adam, Adam gaw Karai Kasang a kasha ngu nna gawn jahtum da ai. Ndai gaw, numsha amyu ngu na mayat ga ndat jaw hkrum ai Adam yan Ewa a kasha rai nga ai lam, numsha amyu rai nga ai lam hpe madi madun ai lam rai nga ai. Dai majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3:15 hta e, numsha amyu ngu ai ga ndat jaw ai ga gaw, shaning 4000 na jang e, Madu Yesu hta dik wa ai. Ningpawt Ninghpang 12:3 e, Abraham hpe jaw dat ai ga ndat gaw, shaning 2000 ning daram na yang, ndai ga ndat dik wa ai. Ndai 2 Samuela daw kaba 7 kaji 13 hta, Dawi hpe jaw dat ai ga ndat gaw shaning 4000 daram rai jang, dik tup wa ai. Esaia 7:14 hta jaw da ai ndai Mari e, ndai hpa baw hkawn sek kaw shangai na ngu ai, ndai ga sadi gaw shaning 700 ning daram jang dik tup wa. Mihka daw kaba 5:2 kaw e, Israela amyu hta up na du gaw, Betlehem e shangai wa na ngu ai ga ndat gaw, shaning 600 ning daram rai yang, Madu Yesu hta dik tup wa. Dai majaw gaw, mungkan hpe hkye la na, nli kaja gat na wa a du sa wa ai lam gaw, shaning ahkying aten chyaloi nhtoi kaw nna ga ndat shingran ga shapraw da sai lam dik wa sai ngu ai hpe asan sha chyum mungga gaw madun ai lam re. Tengman ai nawku daw jau ai lam gaw Karai Kasang a shingran ga hpe kamsham ai lam rai nga ai. Mungkan ga e shan hpraw shan chyang yawng gaw, tinang amyu hta Meshiya Hkristu paw pru ai, moi na Yesu gaw la re ya gaw num Hkristu bai paw pru sai nga ai baw ni, ya anhte hkan e mung Wunpawng Meshiya ngu ai paw pru ra ai, ngu nna kadai wora wa re, ndai wa re nga ai baw ni, ndai gaw, Chyum laika a shingran ga hta n tsun da ai, n lawm da ai lam gaw, mahkra shut shai e, nawku htung de woi mat wa ai re. Dai majaw, ga ndat shingran ga de du sa ai Madu Yesu Hkristu hpe kamhpa nna asak hkrung ga law.